Mui aro live-ot ecchong. Te ecche je live-anor mor main je concept-an olode, mane dej hulor ba CHT sidu Jummo jattunor je bortoman situation, seni mui alochona guribatte jem. Te specific mui tarare sidugo jara agon, obossoi tara mo hodagani hi honde oi tara bujibar ekka chesta guribe. Karon iyeni judi tara judi mulyayon guri paron noi, aja gorong taratte ba bekkunotte mongol obo. Bisoyan olode ami hobor pedi CHT sidu hi honde oi amar jara Jummo people agon, total 12 dofa sidu Jummo ba indigenous people agon, tara ekottrito bhabe Jummo people hon. Sir Jummo people-or moddhe specific hi honne oi sidu Changma, erpore Mog, Tibiri, tinno community motate ekkena bej agon. Bagigun aro sigon sigon, total tara 12 dofa agon. Ikkunu bortoman CHT-r je total dega jaide mane indigenous people total agonde olode hi honde oi tara sidu to 15 ba 14 lakhs total agonde ai CHT ba total whole Bangladesh. Te sittun dega jatte hi honde oi amar total jonosongkha. Aro judi ami tarare judi part part guri di oi, amar hi honde oi mana Bangladeshot oi Hindu Bangal agonde, tara sidu hi honde oi, Hindu Bangal agonde olode 14 million. Tar mane 1 koti 40 lokko something. Mane tara sidu agon, ikkun aro hommon hintu. Tar poreo tara 1 koti 40 lokko something. Tar mane jonosongkha. Ar ama ST gune total 12 dofa milinei agonde matro hodok? Hi honde matro 14 theke 15 lakhs. Tahole tulona guri para jai, ami ikko sigon sigon jati sotta oinei. Ami ekottor gurinei judi ami hi honne oi, jado ham judi ami no guri di oi, ami judi part part oi di oi, aja gorong amar odhikar pade khub hosto obo. Hitte mui tomare ekkan hoda hong. Prithibir moddhe je hiju hiju jat agonne, million, million. Jemon Musulman oi sara prithibit agonne 1.9 billion. Ar ami matro judi, ar ami judi Chakma judi hoide oi, hoibi, hukkun agonne? Nei. Ar Tibire agon hukkun? Nei. Sababik bhabe ami ikkunu ostitto rokka gotte jeinei je existing je mane amar je survival sidu judi rokka gotte jeinei je unitely tara songhoboddho bhabe ham gora poribo. Te ikkunu dega jatte amar je Changmagun agon, tara ba Tibiregun agon jummo guri. Kintu tader moddheo tara ek gurinei sudu no agon. Hi goron? Bibinno jagat bibinno bhabe ek dagi hi honne oi desantorito oi padon. Ar sittun ikko manuj sittun judi desantorito oide oi, tar mane tara sittun songkha homi jadonnoi. Ar homi jadonnoi mane jara sidu hi honne oi jadonang gurinei di group, tin group jara fight gotton, tarar hi honde oi age pije tara ostitto rokka guribar moto, fight guribar moto poristiti no thebo. Judi tara ekhono porjonto unite gurinei tara judi ham no goronne oi. To mui se uguredi arekkan hom, jemon bekkunor bojona uchit, ikko family tar judi nijosso niyontrito judi jaga no thaide oi, tahole se family bo te sara jibon poro jaga ugure, hi honne oi, poro bidet ghor tulinei jibon hadei ja poribo. Tar mane hi? Se family bo kono din establish oi no paribo, karon tar ghor bidebo yo nei di. Thik ikko jati sotta pittimit te judi ostitto rokka gotto gele nijosso niyontrito jaga dorkar age. Ikkunu amar jiyen, jemon CHT gunor specific amar jara Changmagun agi, Ami judi nijo niyontrito sot judi jagagan judi ecche ekobingso sotabdir somoyot judi rage no palle, mane honodin nijer ostitto rokke guri para jedo noi ebong noyo pariba. Desantorito hona hi honne oi permanent solution noi. Ebong siyen hi honde oi jehetu mane iye ok, asole permanent solution noi. Permanent solution olode ama ama moddhe maramari, ekjon arekjonore gobagobi, ei jinisseni no guri no guri nijerar moddhe unitedly mane hi honne oi andolon gorana dorkar age. Ebong gom gom manuj mane ecche je bortoman je biswo bebostar moddhe bhalo diplomacy mane kutnitibid lagibo. Jegune je kutnitibittuni hi honne oi, karon hiju je onnanno jagattun sahajjo pa pore hintu. Karon sahajjo no pele ettoman mohot kaj guri para no jai. Te se hamani guribatte jeinei je gom gom intellectual person ham gora poribo. Ham guribatte jeinei je hingiri amar odhikarani ami protistito guri pari. Te hi honne oi, ami borong sini no gurinei ama manuchun hi goron? Ama amar moddhe maramari gurinei sidu nijera nijerai dongso odon. Tahole siyen do mane hono orthoi no thai. Mane hono ham guri guri hamor judi hono result judi no thai de oi, tahole se hamanor hono gurutto nei, bana hono mulloi nei. Hamor bor hom hoda noi. Je haman gurine guri result pa obo, se haman olode mane hi honne oi sobse best. Karon je manuchchune jado nang dine iye gotton, hi honne jado nang dine mane maramari gotton, othos nijegune maramari gotton. Mui senotte onurot gurim, unitedly andolon gorana dorkar age. Karon mui hitte se hodan hong, mui jekke sigon guro elung, dhoro na 1992, 93 sonot jekke sigon elung, se somoyot maje moddhe sinnittun gurung gurung awaj suno jai. Mui sekke pijor gottung, ekhono mor monot age, ekhono. Mane hi honde tara, mui honge hi or? Mane buro buri uni honne, "Are, sidu do juddo soler. Changma une hi honne oi desh sadin guribatte jeinei jei mane juddo gotton noi." Ba, mone mone honge, "Thik age, Changma une hi honne oi desh rokka gotton, desh puro, mane dejotte tara lotton noi, sadin guribak." Sekke somoyot mui mone goronge nijere nije mone huji, Changma une desh sadin gotton, mane andolon gotton. Sekke mui sigon elung. Ecche 1992, 93 sonot. Ikkunu sei 1992, 93 sonor pore hi honde oi onek kichu andolon gurilak. Andolon gora guroi 2 December 1997-ot hi honde oi CHT Accord olo. Accord onar poredi ecche porjonto 27 bojor ologoi. Kintu tara tarar moddhe unite no thanar karone se accord jiyen age, se accord-tan oi bastobayito noi. Karon durbol ole mayen, ain do ainer padai thai, songbidan do songbidaner padai thai. Judi siyen karjogor gora no oide oi, te karjogor hokke oi, judi tara unitedly gurinei, hi honne oi, sei dhara onusare bastobayon guribatte unite on. Kintu ama manuchune do seni no bujon. Age tumi unite o, unite oine oi, age tumi hi honne oi se agreement mule ja age seni age bastobayon goro, bastobayon guri gurui hi honde oi next step tumi neje pariba. Te ikkunu ami do agede oneke mone goron mane hi honne ikkunu de ecche de sibe, hi honne oi oneke mone goron te gom uma ta sandi, na, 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 teyo eto mane iye noi. Te judi prokrito pokke ama indi mane hi honne jummo jattunore te judi gom pedo, te je te ecche, te je gom pedo, Santi Chukti ta amolot oye, tahole punno sadinota te mane hi honne oi odhikarani te hitte di no jai. He? Te sekke di je patto. Karon amar iyeno mone gora puribo de, ecche te amatte haner, hille arekjone ebode sibe amatte no hani pare, jemon thik se poristiti oye. Ami sedi jiyan real, jiyan sangbidanik age, siyan bastobayon odo, siyan jade karjugor odo ebong siyan jade lore no paron para hi hojone. Je ki sorkar jok, karon sasok poribortonsil, kintu ainan do hi honne oi jagat thei thebo. Te senotte mui mone gurim, hi honne oi bibinno dhoronor ecche sidu je soler, bekkuno do tumi desanturi obatte noi. Ar hi honne oi ekjon mane desanturi oba mane settun songkha ikko homana. Ar ikko homana mane ecche amar jara sidu lamma ok, badi ok, omuk ok, omuk ok, tara je gotton, din din je jonosongkha bo homi ejer. Karon gajor are gaj baje. Garo gajor are gaj baje. Manuj ama igun judi desanturi do on, tumi halloi juddo guriba? Soma honna debo sidu tomare. Kaje ikkunu tumi je andolon hille tumi se andolon guribar moto khomota ano tomar no thebo. Tale tumi hingiri ostitto rokka guriba? Ta sotte mui, mane, mui ecche onurot gurim, mane, tumi songhoboddho bhabe gom leadership gurinei, mane, rules, mane, hi honne, divide and rules no guriba, mane, joto rules, divide and rule guriba, totoi tumi dhongso oba. Karon mui bottoman je somosamoyik je new world orders, bottomane je rashtriyo je biswo bebosthar moddhe, mui jemon tomar hi honne oi hoyekkani rastro degong. Durbolota pele tarare divide and rule goron ebong sason goron. Jemon ikkunu Syria juddo soler. Syriar moddhe hi honne oi Asal bar Asad jibe khomota age, tare Iran ebong iye, hi honne oi Russia somorthon gorer. Thik tarar se sorkaro bidroho guribatte jene je tarare durbol guribatte jene onnodike Turkey ho, America ho, Israel ho, se bidrohi unore, je Musolman Hindu, e tarare dinne bidroho gora baje donne. Te ikkunu hi goron, tara tara moramori gottonne. Honna matton je tara. Karon iyeni do bujo puribo ami. Divide and rule gurinei konodin somossar somadhan no ejede. Ekmatro unite guri thele ami do jonosongkhai hom. Amar ekjon manuj ekjon hobor puribo. Karon onnanno jagat jemon hi honne mui sara world-ot Muslim agonne hi honne 1.9 billion. Billion mane bujo to. Ar ami agede hodok? 3, 4 lakh. He? Ta tara loge jodi tui fight gotto gele, hingiri gora puribo. Ese sittun jodi dibak ole magen, te tumi hingiri bajiba paisa de. Iyan do mane logic-kan to tomar bujo puribo. Mui mane senoi bujibar siyonge ai, mane main ecche je topic-or upor. Karon mane sidu Bangaloi agonne hi honde oi tor, hi honde mane Hindu Bangaloi agonne tor mane se iye 14, iye, hi honde oi, 1 koti 40 lokko, 20 lakh moto. Ar West Bengal-or mane Bangal agonne 5.5 crore Hindu Bangal West Bengal-ot agonne. Bangal bhasha. Te tarar ostitto rokke guri no patton Bangladeshot 1 koti oinei, 1.5 koti moto oinei. Ar ami Jummo jattun, especially aro Changmagun, ami jodi matro jodi 4-5 lakh oide oi, se 4-5 lakh-e jodi dibak, jodi soman soman dhori lung, dibak, tole hodok lakh? 2.5 lakh, 2.5 lakh bak olak. Te 2.5 lakh, 2.5 lakh-e tumi hi sintu 12 koti, 10 koti manjo loge tumi rokke guri pariba de tomar ostitto? Never, no obo. Tar mane hi guriba? Tumi maramari guriba, desantorito oba, songkha homiba, agami hoyek bojor pore tumi bilupti oba. He, kajei ekhono somoy age, gom intellectual person, gom buddhijibi level, gom gom manjo rastro loi adot loinei, jahate amar odhikarani protistito oi, secure oi, se bisoy ninei ham gorana dorkar age. Karon ami, mui mane totally mui mane onek somoy mui hassokor mone hoi de ai. Karon ami matro sidu hi honne oi amar mane hi honne oi 5-6 lakh. Sigun total. Erbore Tibire agonne hodok? 1.5 theke, 1 theke 1.5 lakh. Erbore hi honne Mog agonne 2 lakh mo something. Tahole tara tarar moddhe divide rule ole tumi odhikar konodin no peba. Kajei ek o, ek ole obossoi odhikar peba, gom buddhijibi mane intellectual person bar goro, jegune dedicate minded, somajotti, jadotti, nisartho bhabe jara ham goron. Senanye netritto gore tulo, obossoi tumi sohojogita peba ebong odhikar surokkito obo, amar ostitto, next generation ami surokkito obo. Ei hodagan hoinei mor ecche sidugor je poristiti nini, mane mor je concept, siyen mui tomare share gorilung. Ei share goranor poredi mor songkipto je live-an mui iyot sej gorilung. Bekkunore arekbar juju.